Eén, twee. Welkom in Friesland. Oh, in Borkum, ja, shit. Jouw schuld. Nog een keer opnieuw. Rutte Kritigaas, in Borkum, op de markt. Jim verkepen jippels? Ja, ik verkeep, ja, wij verkepen jippels, hoor, ja. Wat verdikken. Ja, mooi. Ik heb ze zelf ik teelt bij ons, maar dan hangen poorten en verzwaren. En dan moet je ze een beetje kwijt. Dus, nou ja, nou zit een beetje te litten van nou, kerst in de frituurpannen gooien, maar kerst ik lekker goed gewoon opkakje. En daar is er zin in? Ja, ik heb er heel veel zin in. Ja, ik hoop dat mensen het ook leuk vinden. Maar ik heb er in ieder geval wel nog dan joh. Ja, ik heb het helemaal in de gaten. Mooi. Ik weet niet wat ik moet doen. Ja, smaakt goed. Ja. Ja, wel lekker? Ja, heerlijk hè? Ja? Ja, alle laf van hem. Ja, ik ben miljonair. We kennen jongeren kroegjes zitten we dan. Ja. Dankjewel. Alsjeblieft. Simmer in Friesland wordt mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot dealers Hilkema en Haima.